тыа хаһаайыстыбатын кытта сыһыаннаах тэрилтэлэргитигэр таһааран үөрэтэргэ, производственнай, учебнай практикалары ыытарга уонна оттон кэнэҕэски өссө үлэ миэстэтигэр ылан үлэлэтэргэ диэн бу договор түһэристибит. Уонна оттон өссө биһэбит наукаҕа ситиһиилэрбитин наукаҕа оҥорон таһаарбыт разработки диэн ааттанар. Ол ньуччалыы ол ону туохха киллэриэхпитин баҕарабыт, олоххо киллэриэхпитин баҕарабыт. Оҕолору практика таһараан, хаһаайыстыбатын кытта билсээн, оннотон сайыҥҥы өттүгэр суруйа буоллун, бүтэй тутуутугар, оттооһуҥҥа, уонна практика основном хаһаайыстыбалары кытта доҕордоһыы, билсиһии үлэтин ыыта сылдьабыт. Биһи основном те студенческай тэрээттэргэ наадыйабыт. Күрүө оҥоруутугар билигин улахан проблема. Күрүө оҥоруутугар онно туһанаарыбыт. Уонна научное сопровождение эмиэ үлэлэһэн көрөтүбүт. Олор кэм дьарыктана тэрилтэ биһиэхэ сүбэ-ама буолар элбэх булаат.